Pintar tus uñas puede ser un proceso largo. Esperar a que tu esmalte seque es tedioso. Y no olvidemos lo rápido que se pueden dañar mientras esperas. Pero tenemos la solución. Te presentamos la lámpara secadora de uñas. Seca tus uñas en 90, 60, 30 y hasta en 10 segundos. Tus uñas listas para cualquier ocasión. Obtén el tuyo en Cómprelo ya.